Milan Rakić, Iskrena pesma. O, sklopi usne, ne govori, ćuti. Ostavi misli, nek se bujno roje. I reč, nek tvoja ničim ne pomuti bezmerno silne osjećaje moje. Ćuti i pusti da sad žile moje zabrekću novim, zanosnim životom, da zaboravim da smo tu nas dvoje pred veličanstvom prirode. A potom, kad prođe sve i malaksalo telo ponovo padne u običnu čamu i život nov i nadahnuće celo nečujno, tiho potone u tamu, ja ću ti, draga, opet reći tada otužnu pesmu o ljubavi. Kako čeznem i stradam i ljubim te, mada u tom trenutku ne osjećam tako. A ti ćeš, bedna ženo, kao vazda, slušati rado ove lažne reči i zahvalit ćeš Bogu što te sazda i oči će ti biti suzom vlažne. I gledajući vrh zaspalih njiva kako se spušta nema polu tama, ti nećeš znati što u meni biva. Da ja u tebi volim sebe sama. I moju ljubav naspram tebe, kad me obuzme celog silom koju ima i svaki živac rastrese i nadme i osjećaj navale ko plima, za taj trenutak života i milja, kad zatreperi cela moja snaga, neka te srce moje blagosilja. Al ne volim te, ne volim te, draga. I zato ću ti uvek reći, ćuti, ostavi dušu, nek spokojno sniva, dok kraj nas lišće na drveću žuti i tama pada vrh zaspalih njiva.